Campionato Nazionale Calcio 5 Serie B, comunicato antiviolenza. La Lega Nazionale Dilettanti, divisione calcio a 5, informa gli sportivi. Uno, due. Dai! Dai, Ben, ben, come se fa ben. Tiago, Christopher, no sta fermo. No sta fermo, dinanzi. Daniel, devi uscire più veloce, dai, più veloce, dai. Quando sei Capito? Non stringere. Gabriele, Christopher, Gabriele. No, no, niente. Avanti, Carlo, state in profondità. Fermati prima, Maurizio. Maurizio! Adesso c'è, adesso c'è. Carlo, vieni veloce, vieni veloce, vieni, vieni veloce.